ubwa mbere icyo novuga nuko ibintu bijanye n'ingorane zifatiye kuri izi nzuzi bifise imvo nyinshi. Noca mbere novuga mu migwi nk'itatu. Umugwi wa mbere nico nita ingorane zifatiye ku mero kama ya hano hantu, novuga la morphologie mu kinofunofu. Kuri uwo mugabane natangura nkavuga ibijanye n'ukungene hatemba. Muri rusangi nubwo turi ngaha izi ngorane tuzibona mu biyaya, umuntu agomba kubivuga neza cyo kubidondora neza afatira mu mero muri rusangi. Twovuga rero yuko iyi misozi ihanamiye kino gisagara ca Bujumbura iri mu bituma izi ngorane tuzibona, kubera mu bushakashatsi hari ikintu twita la stabilité, novuga ingene isi canke imisozi ishigikirana. Twosigura yuko nk'aba bari ngaha amaja mu kiyaya hepfo bashigikiye utu duce turi hejuru ku misozi ihanamye. Ivyo rero uko guhanama kw'ahantu biri muri amero kama bica bizana ingaruka mbi nyinshi. Ubwa mbere na mbere nuko za nzuzi twa turere tw'inzuzi, kuko aya mazi tubona mu ruzi si hava, azanana mu turere tw'inzuzi kimwe twita bassin versant. Iyo rero utwo turere tw'inzuzi duhanamye bituma umurindi w'amazi uza ari ku rugero rwo hejuru cyane, bigaca bituma inzuzi ino mu biyaya zigenza mu buryo butabereye, niko no bivuga. Ivyo bigaca biza gukwega rero erosion canke ya nkukura, nukuvuga nukugenda gukura ya mabuye ashigikiye ya misozi mu gice cyo mu kiyaya. Ivyo bigaca bifashwa n'ukuboko k'umuntu. Turiko turaraba inyuma yanje hepfo, mwagiye murabona aho tusanga tubona abantu bariko bararopora. Ivyo rero bica biza kunganira wa murindi w'amazi yatewe na yamero kahama, ibintu bigaca bigenda nabi. Nkiri mu mero kama sino kwirengagiza kuvuga ubutaka n'ibibugizi. Muri rusangi na inyuma yanje muriko muraraba aho muriko muramurika, muragerageje kuraba hasi mu ruzi murabona uduce tugizwe n'ibumba. Ibumba rero aho riri vyerekanwa n'ibintu bibiri. Vyerekana ubwa mbere na mbere yuko aho hantu kenshi n'uburere buba burimwo imvura nyinshi cyane, bigaca bituma tugira icyo twita la saturation du sol. Saturation du sol nayo kuvuga ngo y'amazi iyo ahantu hamaze kunywa cyane bituma ubutaka butakaza inguvu, bigatuma hashobora kunyeruruka. Icyo ni cyambere. Ariko icya kabiri bituma isi cyangwa ubutaka bumera nk'ububora cyangwa bukavunguka, kimwe twita mu kinofunofu alteration des sols, arivyo bizana rijya bumba muri ko murabona hajya inyuma yanje. Ibumba rero bigaca riza rero rituma iyo abantu bariko barasatira, ndaza kwigaruka ko cyane begera ibumba. Ahantu hari ibumba harangwa n'ibintu bibiri: haranywa amazi mu gihe c'imvura, ariko mu gihe cici canke amazi agabanutse rigaca rigira gute, rigaca risubira kwegerana. Ubwo rukurikirane rero rwo kuvyimba no kwegerana biratuma ahantu hari ibumba tuzosanga haca hata imigaga byoroshe.